Sayangnya, ini dipakai khusus untuk bagian ketiak-ketiak Anda yang menghitam, yang banyak sekali mengandung rempah-rempah. Kiapa ngana, Rafa? Nyanda ada. Tadi tau. Ngana mo apa so? Mo mandi ujang ngana, mo mandi ujang ngana, napa tu ujang so babale ulang, ha? Mo mandi ujang bagimana ngana, ujang nyanda ada ujang keras. Mo mandi itu ujang keras, setang, eh. Mo cari panyaki, ngana mo cari panyaki. Nah, ini memang nya war-war. Kalu kita sementara ba live, salalu ngana bagitu, eh. Nyanda pernah ngaku kita ba live, ngana jaga biking ganggu turus pa kita, eh. Lama-lama ngana tau so mo kirim di panti jompo pa ngana, eh. Sampe ngana basar, ngana suru rawat pa janda-janda yang di situ, setang, eh. Nda pernah ngaku kita ba live, ngana jaga ganggu, eh. Eh, lanjut-lanjut nga pe setang deng ngana, eh. Nda pernah ngaku kita jaga bicara akang, ngana mo badengar ngana, eh. Eh. Coba pikir saja, Rafa. Eh. Taheran skali ada ba live akang batanya mo mandi ujang keras. Hah? Ikang goreng itu, setang, eh, ikang goreng, eh, ikang goreng itu, eh. Eh, nga kira itu ujang keras, ikang goreng itu yang babunyi, eh. Nga pe kira ujang keras. Nda pe war-war, nda pernah kau kita ba live, ini anak-anak ini beking pusing. Nanti kita mo ramas kamar di leher nga, Rafa, eh. Nanti kita pi antar kar di panti jompo ngana, eh. Suru urus pa janda-janda tua di situ ngana, eh. Tadi tutorial hamil. Ini sapa ini minta-minta tutorial hamil, ha? Sapa ini minta-minta tutorial hamil? Hah? Ini orang-orang ini memang sudah tidak punya otak lagi, ya. Masa mau minta tutorial hamil sama Tante Lala? Kalian pikir di sini saya menyediakan kursus, kursus untuk hamil? Eh? Rafa selalu bikin nae darah. Nda pernah dia kalu kita so ba live, nda pernah dia mo datang kari biking kacau, mo cari-cari papa pa de pe opa. Sang de pe opa dia so nintau so di panti jompo. Mo tanya-tanya de pe opa. Oke, Kak, saya lanjut ya. Ini